Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćemo probni rad ovog germinatora Lanstal AU600 koji je agregatiran za ovu kubotu M7172. Kao što vidite, tu smo Mika, Bane i ja. Mi ćemo danas da testiramo ovaj germinator. Trebalo je da ga zakačimo za pumu, međutim Bane kada ga je dovlačio sa silosa, ako ste vidjeli, jako mu se svidjelo kako to sve izgleda masivno i dobro urađeno, pa je jedan od potencijalnih kupaca, znači hteo bi to, verovatno će da kupi i onda hoćemo odmah da isprobamo na njegovom traktoru. Zašto sam rekao germinator? Zato što proizvođač Lanstal to vodi kao germinator. Ja sam već rekao moje neko mišljenje, germinatorske jesu opruge i donekle izgled. Međutim, pošto nisu guste opruge kao na germinatoru i pošto nema radna tela odvojena, nezavisna za kopiranje terena, po meni to je nešto između. Znači, niti je germinator, niti je spremač, ali nebitno. Uglavnom, bitno je da se nadamo da će dobro da radi radnju. Mi ćemo ga sada isprobati, naravno, verovatno će prvi krug ići samo ono klasika bez ikakvog podešavanja, pa ćemo da vidimo šta fali, a posle ćemo sljedeći krug i ostale krugove podešavati ga u radu. Za početak, naravno, neka osnovna podešavanja. Evo, Bane gleda da li je na istu dubinu namešteni ovi rotori zadnji, a Mika će da namesti potirače tragova da bi namestio na širinu točkova, pošto su ovo jako široke gume, ne znam koje su ovo, 700 ili šta je već, ne, 650. 650 su gume, tako da će da razvuče potirače na nosačima da bi bili na sredini, a poslije ćemo vidjeti sljedeći krug da li im je dubina dobra. Bane, šta je, to treba da spusti na zemlju, onda lakše ide. Ne treba, a? Malo sam. Rotori rade tako da se sami podešavaju, to je jako dobra stvar, to mi se sviđa, znači oni će se sami podesiti prednji i zadnji. Za traktorom ostaju dublji tragovi, verovatno bi trebali potirači malo da se podignu. Izgleda da sam ih puno spustio koliko vidim. Mislim, spustio, tako su i bili, ali trebalo bi podići.
li još jedan krug ili? Ne, stavi tamo na letnjak pa ćemo da malo podignemo potirače, čini mi se kao da su dosta spušteni. Dobro, masivan je zapravo. Vidjeli ste kako je to izgledalo u jednom prolazu, snimku dronom. Zemljište je stvarno dosta lepo pripremljeno. Možda to ide malo dublje, nek što bi trebalo. Ha, boga mi izgleda ide. Evo, dode negdje kredi. Ide nekih 10-ak centimetara je sad. Ako bi to bila jedna priprema, po meni je možda malo preduboko. Ali otkud znam. Evo, Mika je došao do tvrdog, pa ako 10-ak centimetara. Šta ste primijetili vas dvojica, ali treba još neka podešavanja uraditi? Da, primijetio sam, čini mi se kao da ovi... Ne okreći se od kamere kad pričaš, vetar nos. Aha. Da kao da potirači tragova idu malo dublje, jer mi se čini kao ovako tačno za tragom da ostavljaju mali kanalčići. Probat ćemo njih da podignemo i... A od čega je ovaj trag sad, na primjer? Pa to je od potirača. Ovaj... Aha. Viš kako se vidi kao dublje štrafte. Da. Tako da ćemo probati sad njih malo da dignemo, da vidimo da li je to do toga. I možda malo srednji rotor podići, jer onako baš veliku količinu zemlje, kako da kažem, vrti mulja. Ajde onda, daj da vidimo to da uradimo. Da podesimo, da. Pošto smo konstatovali sada da je ovo verovatno malo preduboko ide, iako terminatorske ove S-opruge ne vade mnogo vlage i stvarno idu bolje rade nego ove obične standardne S-opruge. Mi ćemo sada pokušati malo da idemo jedno 2 cm pliće, tako da će Mika sada pustiti dole ove rotore kako bismo išli pliće. Znači samo mora jednako. Znači puštamo i prednje i zadnje pa ćemo da vidimo za sada je u redu. Ovaj paralelogram nazad dobro funkcioniše. Kopira dobro teren, samo ćemo i njega pustiti niže da bismo išli pliće. Evo Mika provjerava da li je od šafa do šafa, od centra šafa, znači 54. 540 mm, 54 cm i sada smo podesili tako sve ove toplinke da bismo smanjili dubinu rada. Slijedi naravno i štelovanje zadnjih rotora i oni će biti pušteni dole kako bi se naravno jednako smanjila dubina. To je jako bitno da se podesi kako treba da bi sva radna tela radila na istoj dubini. Evo idemo sad krug novi posle štelovanja. Sad ide dosta pliće, primetili smo i po traktor jer sad mnogo lakše vuče. Idemo brzinom više, 12 km/h na 1850 obrtaja. I malo smo popravili ove štrafte što smo rekli, što ostaju za točkovima, za ovim potiračima, verovatno su oni bili u pitanju. Obićemo još jedan krug pa ćemo vidjeti. Evo na ovim vratinama imamo poprečni razor, pa ćemo sad probati da vidimo kako će ga zatrpati. Razor je dosta dubok, Bane je to koliko ore, toliko ga je i pustio. Ima sigurno jedno 30 cm. Tako da ćemo vidjeti da li će uspjeti i kako će. Vjerovatno iz jednog prohoda neće, ali iz više možda i hoće. Da, ovoliki razor iz jednog prohoda ne može ga zatrpati. Smanjio ga je, ali to nije dovoljno. Sad ćemo vidjeti da Bane proba još jednom kakva će situacija biti iz drugog prohoda sa razorom. Evo iz drugog prohoda, da vidimo kako će to izgledati. Evo već iz drugog prohoda je to dobro.
i iz drugog prohoda se tek malo nazire razor. U kako kojim delovima. Ovdje je opet malo dublji. Malo mu je nezgodno sa zatrpavanjem ovolikog razora. Dok na primjer u ovom delu je dosta bolje uradio, pa skoro da ga i poravno. Sad ćemo da vidimo ovdje kakva je, sad je malo pliće namešteno, evo kao što možete vidjeti, malo je manja dubina, nekih 7-8 cm ovog tankog sloja, možda i ne treba pliće, to kad se slegne, ili padne neka kišica, to će to biti. Bane svejedno ima diskosnu mašinu, tešku, monosem, tako da ne bi trebalo da bude problema u setvi. Sad samo ne znam da vam kažem, ovdje je sporno što je jako lepo uzorano i onda tu ne vidimo kakav je efekat, šta bi se dešavalo da nije dobro uzorano. Nadam se da ćemo naći neku njivu gdje je malo lošije oranje, pa ćemo i tamo da uporedimo. Što se ovog tiče, kao što možete vidjeti, ovo je skoro idealno. Malo se vide ovi tragovi gdje je bio od potirača tragova, tu se vide ove kanalići, ali šta to mora, zato što oni su namešteni na fiksnu razdaljinu i ne može da se promeni to. Ovdje je ostalo još možda jedan krug i privodimo kraju ovu njivu od nekih, koliko ima ovdje? 6-7 hektara, jel? Da, tako nešto, 11 juter, ja mislim. Da. Kao što možete vidjeti, Bane tu sad završava ovdje gdje smo ovo eksperimentisali, gdje se vide malo ove grudvice, tu smo išli preduboko, generalno dobro radi. Sada ćemo ovu njivu kada završimo, preći ćemo na sljedeću njivu gdje Bane hoće da vidi kako će raditi ovaj germinator, setospremač, kako hoćete, kako će raditi na njivi koja je podrljana. On, ako ste pratili moje klipove, ono prošle godine priprema, ona za 3 različite mašine, on ima onu tešku batalu drljaču, tako da hoće da vidi, on bi sa njom inače radio obavezno zatvaranje brazde i sa ovakvim spremačem, germinatorom bi radio predsetvenu pripremu. On ne odustaje od 2 prohoda, mi naravno ne verujemo da će raditi 2 prohoda, tako da ćemo sad pokušati sve ovo da testiramo na već podrljano i ići ćemo na jedno jako loše oranje da vidimo kako će tamo izgledati prvi prohod. Tako da bi to bio neki, za današnje ovo puštanje u rad, to bi bio neki test koji bi nas zadovoljio. Sad smo stigli na drugu njivu, ovdje je već, kao što vidite, jednom urađeno, jedan prohod je podrljano i sada će Bane ovdje da vidimo kako izgleda. Sad je već to bolje. Sad je to već nekih 5-6 cm. Da, evo. Sad je to nekih 5-6 cm. To je sad to. I ovdje smo uspjeli da postignemo, znači, taj osnovni postulat setve, kao što sam već rekao, tvrda posteljica, mek pokrivač. Sada ćemo preći na treću njivu. Tu treću njivu ćemo da vidimo, tamo imamo oranje, tu je Stefan držao neke bale kod mene u njivi sa detelinom i ležala je voda, oni su to gazili
jesenas, bilo je onako baš gadno oranje i sad ćemo da vidimo tu kako će se tu ponašati s jednim prohodom ovog germinatora ili kako hoćete spremača, landstala, koji kako će uspjeti to da uradi iz jednog prohoda. Inače, što se tiče ove prve dve njive, ovo radi odlično i ja sam to tako i očekivao, s obzirom da već imam neko prilično iskustvo sa tim landstal mašinama. Vidjeli ste onu tanjiraču, vidjeli ste što sam probao onaj gruber, tako da oni to vrlo kvalitetno rade i nisam ni sumnjao da li će to biti u redu. Samo sam htio da vidim definitivno u radu pre nego što bi dao neki komentar i ocenu. Evo, stigli su na njivu Bane i Mika. Sad, kao što možete vidjeti ovdje, ovo oranje, to nije ni blizu kao što su ova ostala moja oranja, iako je ovdje bila strnika. Vidite da ovdje ima džombi, grudava, to nije cijela njiva, tako jedno 50 metara je, ali nebitno, ovo nam je, pošto je ovdje u prolazu Banetu, ide dalje da radi svoje njive, tamo ćemo ovdje da testiramo, da vidimo kako će se ponašati mašina u ovako lošem oranju, kako će izgledati jedan prohod. Desni deo njive je bilo jedno 10 metara solidno oranje, ovdje sada već vidite, pošto idemo plitko, pojavljuju se rupe koje ne može sa ovako plitkim radom da zatrpa, što je normalno, ali opet on radi odlično s obzirom na uslove. Sada ide negdje oko 9 km na sat, zato što je neravno, pa ćemo da vidimo kako izgleda iza njega. Kao sad što vidite, dosta je to dobro, ali ne bi moglo iz jednog prohoda, ne bi bilo dobro. Moralo bi još jedan se pređe, evo kao što vidite ovdje ima sad jedna rupa koju zbog količine zemlje i zbog toga što nema dasku nije mogao da zatrpa ovaj germinator. Sad ćemo malo tamo dublje namestiti pa ćemo vidjeti kako će onda raditi. Zaustavi ga da ne... Evo kao što vidite sad ovo, pa ovo nije loše, ovo je na ivici, na ivici malte ne da bi možda i mogli iz jednog. Pitanje je sad samo to kako je gdje. Da, nije jednak setveni sloj. Mislim, kad se seje sa diskosnom sejalicom ne bi bio problem, ali ipak bi ih trebalo možda dva prohoda. Ali možda je bilo nejednako nicanje. Da, verovatno što kaže Mika, možda je bilo nejednako nicanje, nešto bi otišlo suvo, nešto u vlažu. Nešto brv, nešto. Da. Ništa, evo, još jedan krug će napraviti Bane i samim tim završavamo ovaj današnji prvi dan i probno puštanje u rad ovog landstala koji mislim da je položio na ovom ispitu. Vidjeli ste ova 3 eksperimenta za prvi dan što smo uradili. Pustili smo u probni rad landstal, ovaj germinator AU600. Nadam se da je bio zanimljiv klip. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite. Ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!